Head võrkpallisõbrad, siin teie ees eelmisel nädalavahetusel mängitud meeste Balti liiga finaalturniiri parimad hetked. Viiendale kohale panime Pärnu peatreeneri motivatsioonikõne. Telekaamerate ees improviseerides valib Toomas Jasmin meeste käimatõmbamiseks reaalse hirmutamistaktika. Sest kes siis ei kardaks väikseid valgeid ümaraid multifilmi tegelasi. Käsi kullas või? Koht number 5, Toomas Jasmin, Pärnu võrkpalliklubi. Järgmine pallivahetus tuleb kahe Läti klubi omavahelisest poolfinaalist. Mõlemal poolel tehakse kaitses efektseid tõrjeid. Kõige rohkem paistab silma Riia Tehnikaülikooli libero Kaspar Kroonbergs, aga kokkuvõttes väärivad kiitust mõlema meeskonna mängijad. Koht number 4. Eserseeme ja RTU vihane võitlus meeste Balti liiga poolfinaalis. Kolmandal kohal on Tartu võrkpalli elav legend Kevin Soo. Selle punkti teeb eriliseks ja sellega ka tabelivääriliseks teadmine, et see oli mehe 500. Blokipunkt Balti liigas. Koht number 3, Kevin Soo juubeliblokk, Bigbank Tartu. Napilt jääb esikohast ilma Riia Tehnikaülikooli diagonaalründaja Matis Gabdulins. Lätlastelt ideaalselt välja mängitud side out ja kui Gabdulinsi sugune mees saab ühese bloki vastu ideaalkõrguselt rünnata, siis pole ime, et pall on vastaste poolel 3 meetri sees maas. Koht number 2, Matis Gabdulins, RTU Roversaartse. Ka esikoht tuleb tulisest finaalmängust. Kahe titaani heitlus kõrgel võrgukohal Tartu Ülikooli spordihoone laajal võtab hästi kokku kogu finaalmängu. Tasavägine, aga lõppes kodumeeskonna võiduga. Meeste Balti liiga Final Fouri edetabeli koht number 1, Matei Schmidl, Bigbank Tartu. Kohtumiseni juba Eesti meistrivõistluste mängudel.